A day's coming. I say babies. And it won't be long. I'll fly away to my home. I'll be so happy. I'll sing a new song. I'll fly away to my home. No more pain, no more sorrow, and no more crying, and no tomorrow. I'll fly away to my home. Here we go. Whether the time comes, whether the time goes, I'll fly away to my home. Whether the time comes, whether the time goes, I'll fly away to my home. I fly away to my home, to my, yes. Maybe in the morning, maybe in the evening, I'll fly away to my home. Maybe in the noonday, but soon I'll be leaving. I'll fly away to my home. I'll fly away to my home. You gotta be there, you wanna be ready to fly away to my home. My heart is a pure, my feather is tied, is to fly away to my home. I'll fly away to my home. Ready to fly, ready to fly away, ready to fly. Hum, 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 ready to fly away, ready to fly away. Fly away. Da-da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da-da. I fly away to my home. I said I fly away to my home. 'Cause I'll fly away to my home. I fly away. And by faith we can see it afar, for our Father waits over the way to prepare us a dwelling place there in that sweet by and by we shall meet on that beautiful shore in that sweet by and by we shall meet on that beautiful shore to our bountiful Father above. We offer a tribute of praise, the glorious gift of His love, and the blessings that hallow our days in that sweet by and by we shall meet on that beautiful shore in that sweet by and by we shall meet on that beautiful shore.
Fumbo ya mbete Reka ikuta kwitumelo Wamusita kopatimo Rihopela Pina ya mushele Bwana Rineli Jeso paute Ohole wa mabale ane unakala lelo Jesu itati wagusa otosa kuzimu Rita ikuta kwitumelo Wamusija kwakupatimo Rihopela Pina ya mushele Bwana Rineli Jesu paute Ikafika nikwapunte nikisifufale Itabona lingarake kinehosijame Rita ikuta kwitumelo Wamusija kwakupatimo Rihopela Pina ya mushele Bwana Rineli Jesu paute Rita ikuta kwitumelo Wamusija kwakupatimo Rihopela Pina ya mushele Bwana Rineli Jesu paute Rita ikuta kwitumelo Wamusija kwakupatimo Rihopela Pina ya mushele Bwana Rineli Jesu paute Rita ikuta kwitumelo Wamusija kwakupatimo Rihopela Pina ya mushele Bwana Rineli Jesu paute Rita ikuta kwitumelo Wamusija kwakupatimo Rihopela Pina ya mushele Bwana Rineli Jesu paute Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hoseng hona wa letsatsi ka lebitso ke ntse ke le thapelo le tete ke diotla ke le ka hola LNJ ka mona mme ke tshepa hore morena modimo o ntse a le hlonolofaditse le ntse le natefetswe le ke mmino o ntseng o bapalwa babuhi ba batle ka nako ena ke nako e mone eo ke e ratang ho feta tsohle ke nako e mone ya thakatsa ka ya metswalle ya ka e re ke le atametse ka pina e mone ya lona ke ena e bapalwang ke ntate Michael Melato e le pina ya lona bana e le atamelang butleng ke lefe pina eno ka pinenyana ke ka mora mono re tle re tsebe ho fumana thuto ka mme ke neuwe sehao.
ka lebitso ke mme ke Newe sa hao ke nna ke tlo letsetsa pale ya kajeno ha re kobeng dihlooho tsa rona re kwaleng mahlo rapeleng Modimo ntate ga le bua ka sabata sena se molemo sa halalelang re le bana re kopa hore bule ditsebe hore bule dikelello ga tseba ho utlwa re be re etse ka mokgwa wena o batlang bitsong le letlela ngwana rona Jesu Kriste amen Tsatsing re tlo bua ka ditho tsa mmele ke matseba ditho tsa mmele la tseba Pina re hloho mahetla nko le molewe sefuba le theka mangwele menwana la tseba Tsatsing re tlo bua ka ditho tsa mmele pale ya rona e tswa lengolong la Johane wa pele kgaolo ke ya boraro temana ke ya 18 e bala ka mokgwa bana ba ka lerato la rona e seke ya eba la mantswe kapa la leleme fela empa e be la diketso le la nnete re nke le qoqeng ka batho ba senang lerato la nnete fela ba kena kereke batho ba le mo di 10 ba ba standard 4 primary ya ke e o la mona yo amatenya yo una tlo ba tennis ine tlo ba letsatsi le haela tswalo ya ba o kopa mme wa haela ntate wa re mme ntate e kopa linketse party ya ba mme ntate ba a o lokile re tla yetsa o tlo mema boma a re tlo mema ba khotsi ba ka fela ya ba ga ba meme he ya ba wa ba mema ba khotsi ba ke ba jwale yo wa motinya yo ke re la mona motinya ha bo nna le chelete o jwa ha monate le eno a motinya ta ka la ditse mona ha bo nna le chelete le ena o jwa ha monate le eno a di hipsinyane ha bo nna le chelete nna ke eno a sonola mona ke go kobile hlo ne le sono ne ba sa mo meme hangata ba ne ba rata go motsheba ga ba hana chelete ebe ha ona taba he ba mo meme ha se ba mo meme party ha o so le party mona o so le monate se ba fuwa dintho ke tse la di bana mabolekana ho di di party pack ntho tse a o nna ke ha se lena e fumana ha sa e fumane a e bula ha sa e butse nna ke ka ga yona ya ba ntsa shera hona le mazimba hona le le mokwatlisa hona le o mong ha ne nka tla se a fumana ntho ke nna ke a ba botse ena a dutse pele ha ya wena nyeo ntho e ke nge ya ba nyeo re ke sweet ke pompo e je o tlo utlwa a nna ke ha tlola di party ha di tloela ntho tse ba e nka nna ke a kenya ka hano itsa wa ja ke rakere ya bana ba motsheya ba ga o tsebe bouncing ball ke bouncing ya ba tsheba ke teng ya ba nna ke pelo ha e ba bohloko wa kwata pale ya rona e re ruta hore ka malema ntate Modimo re file ngwana re tse re rapele re bua ha monate le bana ba bang re ba buetse ka ntate Modimo re se ke ra tseba re se ke ra ba utlwisa bohloko re se ke ra ba tsheya re se ke ra ba soma a ke hape ha utlwa ba khotsi ba rona ba soma bana ba bang kapo ba ba rwaka kapo ba ba utlwisa bohloko re etse jwang re ba khalmele ebe ke gona ba reng wena nyeo ska buisa nyeo tjena kapa wena nyeo ska etsa nyeo se tshehisa kapa wena nyeo ska soma e mong a ke ha se ke ra soma bana ba ba ne tshwanetse ba le ba mo jwetsa go ntshwana ke bouncing ball ena ha e wotla ya fatshe ya qhoma a ke ba se ke ba mothetsa ba re ke pompo ka moso re etse jwang re sebedise mang maleme ya rona ho etsa ntho tse ntle fela ke eya ha re kwale mahlo ya re rapele Modimo ntate ga le ba ka ditho tse re file tsona tsa mmele mme re rapela ntate hore o tlo go thusa re di sebedisetse molemong wa hao o tlo re rome ka tsona ntate ebe tsona tse re tla di sebedisa go tlatsa lentswe la hao lefatsheng re jwetse ba le kanang le rona ka wena e seng go utlwisa ba bang bohloko bitsong le letlela morena rona Jesu Kriste amen. Amen ga leboa mme ke Newe se hao ka thuto e monate eo mme balebohi ba batle ntle le ho senya nako re fihlile pheletsong ya tshebeletso ya hoseng hona ya thuto ya bana le mmino mme ke tshepa hore le ne le natefetswe ka morao ho mona jwalo ka mehla he e tla ba ya fela jwale video ena
ya rona ya hoseng hona jwale at 10:45 sharp e tla ba ho qala e ntjha. Baruti le baholo ba rona sentse ba re emetse ka mane ho fihlella nako e tlang, ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Mmohi e motle Morena Modimo a dule a ntse a o hlompafaditse.